Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betamu lagi lawan ulun, Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Apa habar pian hari ini? Mudah-mudahan pian selalu diberikan kesehatan bersama keluarga yang ada di mana pun berada lah. Nah, itu kan. Kada bosan-bosan ulun mendoakan pian seberataan. Mudah-mudahan selalu diberikan rezeki yang banyak, yang melimpah, dikabulkan segala hajat, dan selalu dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Hari ini ulun akan membawa pian bejalanan virtual ke Jalan Sultan Adam. Nah, ini kebetulan kita sudah ada di Sultan Adam lah. Yang tadi sebelumnya kita sudah ada melewati SMA Negeri 5 kalau kada salah. Nah, itu yang sebelah kanan. Dan ini kita sudah ada di Jalan Sultan Adamnya, yaitu waktu ulun nih maambil nih kira-kira jam 5-an lewat nah, di sore hari. Kenapa jadi sore hari? Biasanya ulun tengah hari. Nah, sengaja ulun membawa pian ke sini handak melihatakan ke pian seberataan ya lo, nang suah bejalanan ke sini, atau orang Banjar masih begana di Banjar, atau orang Banjar nang sudah merantau lawas kada bulik lagi. Ini ulun handak memadahkan nah, salah satu jalan protokol kita yang biasanya tuh macet, yaitu Jalan Sultan Adam. Apalagi di lampu merahnya situ kan sasak tadi pang, antara orang hendak bulik ke perumahan yang ada di Sungai Andai, ada yang ke Sultan Adam, ada yang di Benua Anyar di situ belok kanan ya lo, ada di Jari Saleh tadi. Nah, situ terlalui pang sudah. Pokoknya di sini bila jam-jam sore lawan pagi itu ya biasalah padat. Nah, ini kebetulan sore. Nah, ini orang mulai bulik begawi kira-kira, jadi mulai rami di jalanan. Itu. Ulun kada tapi hafal pang Jalan Sultan Adam, jadi kada tapi tahu apa-apa yang ada di sini ya. Paling nang tahu tuh yang gedung-gedung yang lawas, misalkan kayak Universitas Terbuka Kalimantan Selatan yang ada di sebelah kanan posisinya nantilah, dekatnya lampu merah yang simpang ampat Sungai Andai itu nah. Terus tuh ada SPBU yang di sebelah kirinya. Nah, apalagi lah, nah, ada kalau kada salah itu kantor apa itu yang ngolah surat-surat tuh, Dukcapil kah? Kantor catatan sipil. Handak maulah KTP kah? Eh, KTP jadi jua ai lah. Handak maulah akta kelahiran anak, handak izin-izin usaha. Nah, di situ. Nah, ini nah, jar ulun tadi, Universitas Terbuka Kalimantan Selatan. Nah, di sebelahnya itu ada jua basuhan mobil elektrik robot yang pertama kali di Banjarmasin dulu. Sekarang sudah banyak yang menyamai. Nah, ini macet. Macet ini dikarenakan lampu merah lah. Nah, simpang empat. Jadi lampu merahnya ini panjang kebujuran. Alias jar urang tuh lawas hanyar hijaunya. Nah, nyala begantian banyak. Jadi sawat padat. Apalagi di sini banyak motor-motor ganal tuh, jar urang tuh motor truk kah, motor tangki yang lewat sini ya, memotong karena kada jalan dalam kota yang Kayu Tangi itu lah. Jadinya jalan sini buhannya tuh nang handak ke Kandil Bakti, handak ke Anjir, Kapuas, Kalteng tuh lewat situ. Nah, tuh kalau kita lurus ke Sungai Andai lah. Nah, karena kitanya jalur Sultan Adam, Adiyaksa, Kayu Tangi, jadi kita mengambil sebelah kiri. Yang mana sebelah kiri ini ada pom bensin atau jar urang tuh bahasanya tuh SPBU. Nah, truknya di sini. Nah, itu apa habar SPBU nih? Pacangan naik pulang sako minyak, mudah-mudahan kada. Ini kita lurus. Ayuhalah, ulun kada banyak pandir lagi. Ulun sampai sini dulu, kena kita sambung lagi di parak-parak Uniska situ. Jangan lupa untuk pian me-like, share, subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Nah, handak menyawer bisa jua pian bantu lewat stiker Super Thanks. Nah, itu barang ai pian mau handak menyawer 1000 kah, 2000, kada apa-apa jua. Kawa menambahi admin nukar bensin. Ayo banar lah, saksikan terus lah. Check it out. Nah, ini kita sudah ada di parak simpang empat antara Sultan Adam lawan Adhyaksa. Lawan kita amun belok kiri itu ke Flamboyan, tapi kita wahini kada boleh langsung belok kiri nih, karena di situ wahini satu jalur. Nah, jadi misalkan kalau kita dari Jalan Kayutangi itu belok kanannya sejalur lah. Nah, ini kita sudah memasuki Jalan Adhyaksa. Jadi di sini ada tadi yang ulun padahi, ada kampus Universitas Islam Kalimantan atau yang biasa kita kenal dengan nama universitasnya tuh Uniska jar orang. Jadi di sini ada Universitas Islam Kalimantan yang cukup terkenal juga. Nah, ini minta maaf ulun lah sabujurnya nah. Ini kada kuasa ulun apa, silau. Jadi ulun kada kawa caranya menghilangkan silau tuh kaya apa. Jadi ulun minta maaf. Jadi mata pian kalau pina silau kaitu nah lah. Inggih, mudah-mudahan pian mau maafkan. Nah, di seberangnya Uniska tuh ada kantor Kopertis. Kantor Kopertis. Nah, di sini ulun promosi pulang. Nah, di sini ada pembasuhan kendaraan premium SCT Adhyaksa. Nah, persis nah ini. Nah, persis di higa toko komputer tuh. Nah, itu ampun kawan ulun jua. Pian di situ kawa membasuh kendaraan pian nang licak banar, nang kada licak banar, handak kembali bersih banar di situ. Oleh di situ cucinya premium. Mulai dari 35.000 sampai seterusnya. Handak mempoles bisa, handak detailing bisa. Nah, ini yang di sebelah kiri ada pom bensin atau jar kita tuh SPBU. Nah, sebelah kiri nih. Jadi jangan khawatir nang handak keluar kota arah handak ke Kalteng, di sini ada pom bensin, pian bisa misi, atau di Kayutanginya yang parak Jembatan Basit ada jua. Kalau di sebelah kanan ini ada kantor atau gedung Petran lah. Nah, di sebelah gedung Petran itu ada stadion bahari, lapangan Kayutangi. Nah, itu ada ulun sudah ulahkan videonya. Pas rahatan di apa nih? Direformasi ya, direnovasi. Nah, itu ada. Kena ulun andak linknya lah kalau pian handak melihat di lapangan Kayutangi nang begitu mempesona. Nah, di muka kita nih ada bundaran Kayutangi, di mukanya ini ada kantor Kejaksaan Negeri Kota Banjarmasin, di seberangnya ada Masjid Muhammadiyah, Masjid Majdi. Nah, ini kita sudah memasuki Jalan Kayutangi arah ke dalam kota lah. Jadi kita Kayutangi ini sebagian aja. Jadi karena kita mengulahkan videonya Jalan Kayutangi ini langsung ke Handil Bakti. Setuju aja lah buhan pian. Amun setuju, jangan lupa lagi like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Nah, ulun dari sini nih lah mohon diri aja. Jadi pian menyaksikan aja lagi Jalan Kayutangi separo arah ke dalam kota. Ayo, ulun undur diri lah. Ada salah kata ataupun salah pandir, jangan masukkan ke hati. Ulun minta rela, minta halal, minta redo. Mudah-mudahan videonya nih ada manfaatnya hagan pian, hagan kita berataan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.